Inpakna hla number 95-na, chang 1-a inthokin tiem ka tih. Aw hung ta u, Lalpa chawimawiin hlim takin hla sak ei tiu. Ei insandamna lungpui chawimawiin hlim takin khek ei tiu. Lawmthu hrilin a hmaa feng ei tiu khai. Inpakna hla saka ama chawimawiin hlim takin rawl insuong ei tiu. Lalpa chu Pathien ropui tak a ni si a. Pathien po po chunga Lal ropui tak a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Lal po po laia Lal ropui tak, Pathien po po laia Pathien ropui tak chu tu am a na? Lalpa Pathien hi a nih a. Chu Pathien chun ieng ieng am a nei a, thilthawtheina famkim a nei a, hrietna famkim a nei a, mawina famkim le ṭhatna famkim iengkim hi a nei vawng a. Bawsiet nia inthokin vawisun hin ṭha le mawi ang awmin ei inlang a chu. Bawsiet nia inthoka Lalpa nak khik zawnga pieng le, nu sunga i um laia inthok ta renga Lalpa i dit lo le, Pathien ram le Pathien kawtkhar kan thei lo ding zawnga pieng ta mihriemhai ei nih. Chuleiin chun vawizan hin Pathien ropui em em, thilthawtheina famkim nei ei Pathien hi a kut suok mihriem nang le kei a chunga hin a thilthawtheina le a ṭhatna an suo naw chun, a hmangaina an suo naw chun, Pathien ram hluo thei ding hi ei ni naw hrim hrim ti hi vawizana ei subject Pathien hmangaina a nih a. Unau ditum takhai, a hi ei hriet ka nuom a nih. Inpak tlak Pathien hi chu va ni de aw, ka nuna inthok khawmin ka chieng a nih. Entu vawisun hin lang thei rama mawi em em, necktie le coat suit le smart pant le smart shoes ei bun a, mi puipung nikhuohaia ei fe a, mawi em emin ei inlang a, ei ṭha a nih. Krista thilthawtheina sungril nun thlarau kan tharna chang lo ei ni chun, lang thei rama mawi em em hi ei thipui ding ning a ta. I hmel a lo ṭha deu chun suol hmel ṭha i ni el. I dung a lo insang deu chun suol dung insang. I hner a lo sen deu le suol hner sen. Incheina i lo hau deu a ni khawma suol incheina hau. Chu chu ei nina a ni el a nih. Pahai khawm lekha ei thiem deu chun suol lekha thiem. Nuhai khawm ei lo hausa deu a ni chun suol hausa ei ni ve tawp el a nih. Vawisuna kohranhai hi Lalpa mi kan tharna le sungril nuna Lalpa inhrawngruokna le Lalpa chenchilna thlarau ringtuna chang naw ni chun Pathien hring inpak dan hi a tlasam ding hrim a nih. Unau ditum takhai, chuong tieng pang chun Lalpan mi ṭhuoi lem lovin, vawisun hin khawvel siemtu neitu Pathien hring chu inpak thei dingin Lalpan hun ṭha mi pek a nih. Pathien hming inpakin um raw se. Inpak dan ei thiem hi aw. Nang le kei a sie le ṭha hrietna thiem thut ei ni nawh. Eini a Lalpa hmu thei lo kohranin a hung cheng a. Hmu thei lo kohrana hung cheng Pathien hi hmu thei kohranin rawng ei bawl a. Lalpa dit danin ei khek suok a. Lalpa ti zawng hla mi pek a, thu mi pek a. Hre ve lohai kuoma chanchin ṭha hril dan a min thiemtir a nih. Pathien hi va ṭha de aw, unau ditum takhai. Ni dang lai en ro. Thiempu le Levi chihai khan inthawi an inthawi a. Hebrai zieka dam khan ei hmu kha. Kawla nisa suok zuiin mi pakhatin a thaw suol a ni chun, beramte amani, kelte amani, parva amani, vaṭhu amani chawiin thiempuhaia inthawi dam dingin an fe hlak a nih. Thuthlung hmasa inthawina dana chun an inthawi ngat ngat a, Lalpan kum khat za a ngai a, mihriemhai suolna chunga. Kha dan kha fe chawk chawk thei a ni naw leiin, thuthlung hmasa inthawina dan kha Lal Isu Krista thisenin a hung thai bo ta a. A naupa Isu Krista thisen zara khuo le tui nina mi pek a, ram neitua ram chawngpa Lalpan vawisunin a mi siem tawp el a nih. Hallelujah, Pathien inpakin um raw se. A ku hi kei ka huoisan tak a nih. Thiemna le varna iengkhawm chawi ding ka nei ve nawh. Ka Pathien hi ka chawi a nih. Lalpa hin ka ṭul ka mamawna zawna a thilthawtheina keia fe thlengin a suklang hlak a nih, unauhai. Chuleiin chun vawisun hin entu, thiempuhai inthawina thisena dam ka ni nawh. Van pasalṭha Lal Isu Krista tlawmna taksa, a hringnun hung bawr a, a lalram ropuina le a lal thuom po po hung sawm thla lem lovin, mihriem anga suok anga hung umin, vawisun hin nang le kei a ta dingin damna thuthlung a hung phur a. Kalvari maichama vawisun hin i Lalpa cross lera um chu a hringin va hmu ngi ti ti ni kha. Lal Isu Krista cross-a an khai kang hi a hring hrim hrim nawh, a thi a nih. Kei mithiin Lal Isu Krista thina ka va hmu a. Isu Krista thina fe thlengin ka van hmu hring a nih. Chu zara chun i Lalpa cross le ruom chu a hringin va hmu ngei ti. Isu thina hi ei hringna a na. Isu thina hi ei kai theina a na. Isu thina kui mi tak tak lo hai mi tak tak hmua min an mi hmu pha a nih. Chuleiin chun unau ditum tak hai, bang lovin Lalpa inpak ei tiu a. Pathien thilthawthei, famkim, hrietna sip, varna sip, Pathien inpak dinga nang le keiin vawizana chanvo ei nei hi, ei hausak lei, ei mawi, ei ṭhat lei a ni nawh. Lalpa hmangaina lei a nih. Lalpa inpak pei dingin Lalpan mi ṭhuoi thar tak zet sien la. Ka thu tawpna dingin, US-a Brookshire khuoa Vigo um a. A nuhmeihai an pase, a nauhai mi fak an fak phak ve naw leiin sawrkar sum a hlep ruk a. Kum 10 chau ni lovin damsung jail-in a intang dingin a chungthu an rel a. Jail an tang ta. A nuhmei lekha hung thawn a, ka pasal ka hmangai tak, i ta dingin ka ringum zing a nih. Vigo khawmin lekha thawn a, kei khawm i ta dingin ka ringum zing a nih, khang khan lo la um zing la, khuonu'n rem a ti ni chun ei la inhmu ka beisei a nih, a ti a. Amiruokchu Vigo hung ṭhanghar thut a, e khai, ka nuhmei hi pasal boa a um zing hi a rem naw. Nauhai fahra ding hi ka en ngam nawh. Chuleiin chun vawisun hin ka nuhmei hi thu pêng ka tih, a ti ta. A nuhmei a kuoma lekha ziek a, pasal lo nei rawh. Lekha mi hung thawn hrim hrim ta naw la, i mi hung thawn a ni khawmin i lekha thawn hmu naw ka ta. Ka lekha thawn kir che khawm hmu naw bawk i tih, tiin lekha thawn ta. A nuhmei laka a thi ta tina a nih. Kum khat an voi ta, sipaiin an en a, a chungthu an rel thar nawk a, Vigo hi mi ṭha tak a nih. Vawisuna inthawk hin ni thum zoa insuo ei tiu, an ta, an insuol ta. Vigo chu zalen ta, kum khat a ral ta, a nuhmei lekha thawnna chu. Lamlaia street boy angin an vak ta a, a pang marmawina khawmin a ṭinsan ta a. A hmel, a complexion khawmin a ṭinsan ta. A hmel ṭhatna khawmin a ṭinsan ta, mawina reng reng a nei zo ta nawh. Lekha ziek a, a nuhmei a kuoma. Tawi deuin hril ei tih. Ka hmangai tak, vawisunin jail-a inthawkin insuo zalenin ka um ta nih. Ei insunga ka ta dingin chanvo a lo la um zing a ni chun, ei kawtsaw yellow ribbon pakhat lo tar rawh. Inṭin pha pha le YouTube-a lut inla, Yellow Ribbon ti hla zawng inla ngai ro. Kha kha hla inthawka kha ka hril a nih. Hi hla hi a mi hne khawp el. A Bible-a chu um nawh. Application kei a tieng panga mi pek ṭha em a ka hril a nih. Yellow ribbon pakhat lo tar la, ribbon pakhat i lo tar a ni chun, i mi la hmangai, ka ta dingin hmun a um tina ning a tih, tiin Vigo-in lekha thawn a nih nuhmei. A nuhmei lekha hi lo hmu sien la, a thawn kirna ding um bawk lo. Lo hmu naw ni ta sien la, lo la ringum zing sien, pasal boin lo um sien la, thil um thei. A nuhmei lekha thawn kha thawn kirna hmu ta bawk lo. Ṭi um ve tak chu nih. Voi khat char lekha thawn kha a ngan si a. Zinga naupang sikul hung kaina bus a hnung taka ka hung chuong ding a na. Ei kawtsaw yellow ribbon pakhat a lo intar a ni chun, i mi la hmangai a, ka ta dingin hmun a la um tina ning a tih, a til ta a Vigo-in. Zingkar an hang chuong a, a hnung taka an ṭhung a, naupang pakhatin an dawn a, pu, ieng leia ṭap che am i na, a ta. Vigo-in a chanchin po po naupang kuoma hril a. Naupang a ṭap naw hrim hrim an um nawh. An hang en chun, yellow ribbon pakhat chauh intar lovin, 100 lai a lo intar a nih. Pakhat chauh lo tar rawh titu chu Vigo-in a lo tartu ding chu a nuhmei a na, a tar ding zar khawm pakhat char a nih. Pakhat chauh tar lem lovin 100 lai a lo tar a nih. Pu, hung en rawh, pakhat chauh an tar naw, 100 lai an tar a nih, hang ta. In mit an mai buoi ning a tih, en ṭha ro, ka awi thei naw, a ta. Nang meu khawmin hung en rawh, an ta, an hang en chun 100 a lo intar tak tak a nih. Ka hril nuom chu unauhai hi hi nih. Vigo nuhmei hin a pasal Vigo laka hmangaina suklang a tum dan hi a van duthaw de aw khai. Ka pasalin ka hmangaina hi hmu ṭhel rawi a ta, hmu fu naw rawi a ta, mi hlan khel rawi a ti ti hi van duthaw em em de. A pasalin a pasal a la hmangai a nih tiin entirna dingin ribbon pakhat chauh tar lem lovin 100 a lo tar a ni chu. Van pasalṭha Lal Isu Krista hin nang le keiin a hmangai zie ei hmu theina dingin, Aw, ribbon pakhat chau a tar naw a, 100 a tar lem naw a, 1000 a tar lem naw a, a silfen po po hlip pekin, a naupa Isu Krista thisen kang rawtin a mi tar pek lem a nih. Pathien hmingin pakin um raw se. A chu Pathien chu i hriet a, i la inpak naw ding am a ni vawizan hin? I ta dinga thilthawtheina po po, ditna hnawla hnawlin, a van ropuina hung maksanin, rorelna khawl po po nei lem ta lovin hnuoia mi hnuoihnung nun changa a hung insiem fawm a. Nun changin hmanghai, nun changin sirin vawisunin nang le kei mi zawng hmu dingin a hung a. Chu Pathien chu inpak naw ding maw? I lungril po po, i varna po po, i hrietna po po, i theina po poa Lalpa inpak a, mitthli far zawk zawka chibai buk a, Lalpa chibai buk hi ei phu hrim a nih. Lalpa'n a